Yoma ndakula ndichonge mnyango ililindele umtu ongazange afike. Ndandise nguntwana ndibizi gama lako, ndifuna ukwazi ukuba kutheni ungahambi na bonke abanye babe notata babo. Mna ndandihleli ndedwa ndikhangela indlela. Mama wayezama ukundomeleza, kodwa inhliziyo yami yayisafuna wena. Yonke imihla ndandizibuza, kutheni wandishiya? Tata uphi? Tata uphi? Ndikhule ndingenalo uthando lwakho. Tata uphi? Tata uphi? Kutheni ungazange ubuye ekhaya? Ndifunde ukuhamba ndingenawe, ndifunde ukulwa ingaki ndingenawe. Donko kukho amankeba ngapoliyo, ngoba uthando lukatata lunakuthathelwa ndawo. Namhlanje ndindoda ndomelele, nangona ndakhula ndingenaye utata. Ndizakuba ngonokuba ntwana baba, ndibani kuthandwe ndingazange ndilufumane. Tata uphi? Tata uphi? Ndikhule ndingenaye uthando wakho. Tata uphi? Tata uphi? Kodwa ndisayi kukhala namhlanje, ndipilile nangona wandishiya. Ndomele kodwa wandifuna, tata.